Chennai oil spill. Haya kai Chennai yo tabo oil leaking zang. Noro muitu tongna hati barsa seka. Chennai yo kotor makai cyclone faimani. Kokto mani bisingti sung azora bunu khabelai kheti roktor man. Te kaise Chennai ni airport o sung azora bunu maka somudron tibese miling tongse wansa ke titorkha. Hingka amu paimani pore tabuk tomu nukja khangki. Chennai yo kaise Manali ni jaga tongo. A jaga no Indian Oil Corporation ni subsidiary tongo. Amoni munga kai CPCL. Mane Chennai Petroleum Corporation Limited. Hingka jaga ni oil leaking mechung cyclone faimani pore 20 km thok sahare ri baikya. Hingka andekhe kwbangma thok pirjagi thangbaikya. Noro o jaga satellite image nugui mankhana. Before tai after 2020 ni 1st November o jaga nugui mankhana. Tui busuk sap. Hingka o after nukhana 11 December 2023 ni o jaga nugui man norok thok busuk kosokoi paijak iko ni himoro. Hingke amoni tui tom nosto geke norok jotto saimono amor সমুদ্র সগিকা কে সমুদ্রনি যে লাইফ তমনি যে langma tongmani nosto ongnai suja suji kok sana thanga kai সমুদ্রনি যে arok tongmani amo joto nosto ong thangmanai thwibai nai munam sunam belai khebari nai amon tui borok rokni health robo haya ka sak rokba hamya ngi mano সমুদ্রনি kwbangma tongnai arok to thwinyai je o thok lik ngmani under haya ka area o tonghake amoni sate sate borok rokni sakbo hamya ngnai hamanana ro kosto ongnai koktomani bisingti singkhnaka a jagani kwbangma bura srai brirok amtui hai hamanana ni kosto ngi tongo ni khnao hingke kwbangma rung jahaz rok nosto ongo hage kwbangma life nosto ongo amtui rongni bagi thok haika oil lok machine ogo danani simino chao haike lig rongi ksari thanga ke poribesh haike environment no belai ke chaya impact ngo amni bagini poribesh no thik khai tonno nang sem ama haino society no bo thik khai tonno nango chini Tiprasa society o tabo kaisa hamya nukjak tongmani je Tiprasa ro komor tongo amo ngakai kobuni dofa bai kaijangmani amono kha geb sanai si gere Tiprasa ro amono muthai yang ngakai kobuni dofa bai kaijangmani amono muthai yang ngakai chini dofa komori thangnai kwbangma haike dofa tongo kobuni dofa bai kaijage je nijini dofa ngakai komori thangmani amoni bagino amtero khe ST cancel khainani kok saya oino rong se ST cancel khainani kok salai Tiprasa ro bomo bai dofa komori thangi tong amono se naina nango amono nai oi oino ulta pulta nai tebo dofa no sokomora nai ke lengli dofa hai hinga ke number wati hai te tori nog rok sabai kalangma haingne apro ke matong sinai ayang buya oyang buya bujinai borong ke bujisiti bujia borong no le taitam huni sasinai borong no mokol nogole rangmang sa sapukjak tongne dofa ro kachi siniana engka amsakta salia tinini video amsungna noro video no sajak khaba like khlairdi tai katal video nai tongka channel no subscribe khlairdi bell icon click khairdi je pura ang katal video upload khai apron nongor notification soginya bage tai noron comment bo nang norok buti jat video rong nai mo chung comment khlai sadi amsungno tinini video tai share bo khlairdi hambai।